Večeras sam u svom rodnom gradu. Nije nikakva promocija, ali mi je došlo jednostavno prije 2 dana izašao album i dopustite mi da naslovnu pjesmu albuma, da večeras prvi put, jer je nakon 2 dana izašla tek u eter, evo pred splitskom publikom, pred mojom publikom, pred mojim Spličankama i Spličanima večeras. Dakle, na neki način s gitaru promoviram tu pjesmu, koji album nosi ime. A skladba se zove Ime mi je nevažno. Šta je istina? Pa evo, radost mi je da prvi put ovu pjesmu izvedemo da večeras pred vama. Ime mi je nevažno, ne zoveš ga više. I srce je postalo sve tiše i tiše. I ovaj mi život već polako blidi. Pokrilo ga vrime, otkad te ne vidim. Ime mi je nevažno i zvuk mu je tih. Slabe su mi misle i ne da se stih. Stisla mi se duša